Jesus. Ẹdẹ ne a mu uwa gban gele sẹ ẹrinmwi. Amẹ! Amẹ! Lare, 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 lare! Amẹ. Ugbẹn asọbọ ya ma ẹvbo na mẹ. Putupu. Evba agbọn na, rhunmwuda wa na wẹ ne I la ghi igho gue wẹ. Wẹ a miẹn ke mẹ na rhie vbe awọ wẹ lẹ, evba agbọn. Bọbọ ne u rhie vbe ẹtọ sẹ mwẹ vberriọ. Bọbọ ne u do deba mwẹ ghẹ. Aro ne I wa manage ẹre. Putupu. Putupu, putupu. Ziwọ. U ma re, wa kpa vberriọ a. Heu! Oputuputu. One, two, three. Oh! Dẹ mẹ mu wa gban kẹkẹ sẹ imi. Amẹgbe bi owo. Emwi ne I tie ruẹ ba, ya iwe tọ ghi rrie uki eha vbe ikpẹdẹ sọ ne ọghan na ghi ke guẹ a rre emwa. I do ẹzọ ọkpa mẹ amẹ nian wẹẹ, wẹ ma vbe tie ẹvbo vbe ikpẹdẹ owiẹ ọkpa. Iya, mẹ ọ khian vbe tie ẹvbo vbe a? Ọ ma ma tie mẹ ẹvbo vbe, iran lovbiẹ ọghe mẹ vbe lovbiẹ ọghe mẹ. Ọ ma tie mẹ, ọ ma ke ne ọ vbe a tie irẹn. Ẹ, ọghọ ni mẹ kha vbọ na. Wẹ ma vbe tie vbe sikẹ gbe zẹ vbe ọdafẹn ruẹ ne uwa gba wẹ emwi ọdọ wa rre. Ẹhẹn, ọnii nọ vbọ. Ahan. Baba wẹ mẹ kha mu wẹ vbe ẹdẹrriọ, a kha na rhie okhuo na rre, na wẹ uki eha rhie yọ, uki eha rhie yọ, uki eha gha ghi gba gberra nẹ, emwi ne ọ ma na sia mẹ, ya wẹ na repatriate ẹre. Ugbẹn wẹ ma sikẹ vbe ọ ya sia mẹ. Baba, etọmọ la mẹ ma khin ne ọ sia mẹ. Sẹtin, baba, mẹ a wa suggest nọkpa. Mẹ a wa suggest wẹ wa rhie nene okhuo ye uwa zẹ vbe ọvbokhan wẹ. Ha? Vbe ọ khuọnmwi ne okhuo ne u ladian na? Ọvbokhan wẹ, iye uwa. Ẹ o. Ogo. Ọ gu wẹ rre uwa zẹ vbe ọvbokhan wẹ nian. That is, baba, vbene ọ ye na rẹn, ọghe ọgbọn nọ, a ma i fi ọyọghẹ werriẹ. A ma i fi werriẹ, yin uwa wa ye nọ. A ma i fi werriẹ. Ẹ o, uwẹ kha mẹ na nian wẹ, uwẹ ẹghẹ na dee, ebe ma dẹ werriẹ. Wo forest guard mẹ ma khin, ebe ma werriẹ ọ wa ye rrọọ. Yo. Uwa ya lovbiẹ ẹre. Uwẹ werriẹ aro dia gbe kẹn imu ọdabọ nọkpa. Werriẹ aro dia ẹre. Ọ sikẹ gbegbe, iran lovbiẹ ikpo, mẹ lovbiẹ ye otọ, iran lovbiẹ otọ, mẹ lovbiẹ ikpo. Ẹmwata gele nọ wẹ ebe ma werriẹ. Ya, mẹ, forest guard mẹ ma khin. Igbin wẹ mẹ wa gbinna kẹdẹdẹ gha dee, mẹ ma vbe ru ẹghẹ obọ ruẹ ruẹ ghe na. I wa tie ẹre ne I tama. Ma vberriọ. Ẹdẹ! Ẹdẹ! Sir! Dare tọ mẹ. Come. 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 Ẹ, mọ tie wẹ. You see, ẹmwẹ ne u talọ ma mwẹ, ẹ i tie owa gha, ẹ i tie ovbi mwẹ gha nọ. Ọ wẹ ẹmwata gele nọ wẹ ne u ya rre emwa na kẹdẹ gha dee wẹ ebe ma weghe. Ọ ma weghe, baba. Ẹmwata gele nọ. Ọ ma weghe, ma ya te ru. Vbene ọ ghi ye na nian, mẹ ho ne I wa fi ẹsin werriẹ. Wẹ ma mobọ understand ẹre nọ. Okay. I ho ne u ya viọ emwi wẹ vbe ugha, ugha ẹre nian, ne u gberra ghe ọmwẹ vbe nian. Ọnii mi wẹ ọvbokhan wẹ mẹ ghi khin, baba. Mẹ wa kha vberriọ fo, but ota na nian, mẹ a suẹn a sa mẹ kuọ wẹ. Ẹ, wẹ sẹ aba. Ẹzẹ ye owẹ ne ọ ma ma nẹ, ẹvbo bi, ema bule, ma wa ne ọ ghi mwẹ fẹko. Wẹ sẹ aba, kene a viọ kpọre. Ghẹ ghi yo, ya sa mẹ ne ọ ya khuẹ ota na ba. Wẹ sẹ. Ha? Iwu wẹ sẹ. Ọ ghi na khin wẹ. Mẹ turn blind, mẹ a si amẹ. Wẹ sunu a ti si amẹ. Ọ da mwẹ o, a na miẹn wẹ ovbi ẹghẹ ne uwẹ ya rre emwa na. Wẹ na gha rua, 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 rua na. Wẹ a si amẹ. E turn blind mẹ ma khin. Ah, ye ti si amẹ o. Wẹ rhie ke uzọla eha ye mẹ, wa gha ẹdẹ ma si amẹ. Ya rua yore. Agbọnla, I ya viọ evbare gu. Ẹ, ya viọ evbare gu. Vbọ khin, uwẹ viẹ a? I viẹ emwi wa de ọ, ba, ba, ba. Emwi de ye uwa o. Bam, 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 bam. Ene emwi iran la te o de ye uwa, wa te suẹ uwa. Ima de hihi. Aro eva nọ na. Omi ọba nọ mwẹ eva wa. Ọ. Iyo. Mu ẹre ni. Ee. Dagun ẹ wẹ. Emwi rhọkpa te rre uwẹ. Ọ rre uwẹ. Uwẹ. Ee. Sokpan mẹ ma bẹghe emwi rhọkpa. Ọ rre uwẹ, evba ma bẹghe ẹse, ọ rre uwẹ. Ọ ye ti nẹ. Ẹmwata. Aro eva. Eva. Mẹ ọba lọ mwẹ. Sorry o. Yo. Mo ebe ye tọ nu gia la wa ya lobi. Ẹ, bi ta ru wẹ dia. Mẹ ka mu wẹ wẹ emwi je fi wọn wẹ na la wa lobi. Mo na wẹ mi. Iya, emwi iran de fi ọ wẹ la wa lobi. Mẹ ya mi, ẹ vbe ri ọ ẹ. Mẹ ya mi ẹ. A o de mi de yọ wẹ ya mi ẹ. Wa ẹ wu khian vbiẹ emwi de yu wẹ, o mẹ a vbiẹ, wẹ gia la wa na khian lobi. Ẹ o mẹ ka vbe ma na nẹ, ẹ ti vbiẹ. Ọba lọ mwẹ. Ije mẹ, ije mẹ. Agbọnla, wẹ a sun, a gia la wa ya lobi ẹ, oko mẹ. Wẹ a khian, a khian lele mẹ a rre ban. Mi ọba lọ mwẹ. Uwẹ ni khian wu te. Ẹ, a u te vbiẹ, ọ fo, ọ de fua. Ẹ, a sa bẹghe emwi ne imẹ ni mu aro yọ, ọ de fua. I gha la owa lovbiẹ ma na miẹn ko khian rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Wẹ ne I wa tama wẹ na. Ọ ma ede. Agbọnla ọ, wa. Agbọnla ọ. Agbọnla ọ. Okpia na i rrie. Uwu la wa lovbiẹ. Ẹ o, ẹ lé o wa. Ọ wa ma. Wa kua kua lọ. O enu wa sa ota vbiẹ, u khian vbiẹ. Wẹ wẹ gbe la wa na lovbiẹ na ya, ya sẹtin wọ ẹre. Come, madam. Ọ kuri ọmọ o. Ọ yi. Akpọ sa ama rhe nẹ. Ọ da vbe gbe. Ẹlabadi. Ẹ tọ ju vbe bia. Ya ne jedu kan ne. Ne ri evba gbọn. Eya. Ku sẹ la wẹ gbe. Ihi. Agbọnla o. Agbọnla o. Uwẹ toilet wẹ vbiẹ ya. Wẹ, wẹ, dẹni a si obọ yua o, ọ ya la eke ladian. Ẹlabadi. Iye do! Agbọnla, uwẹ toilet wu vbiẹ. Uwẹ kpọkpọ vbe vbiẹ. Landlord. Iziengbe nọ, na ya ru ẹmwẹ agbọn na je o. Iziengbe nọ, na ya ru ẹmwẹ agbọn na je. Landlord. Egbe wa vbe vbiẹ. Ọ rhie pọji a? Hah? Hey! A ghi miẹn ọkpa na hẹn miẹn owu uwa na. Hey! Oha wẹ mu mwẹ o. Ọhọn oghe, ọhọn oghe agbọn, ọhọn oghe emwi asaboro, iran ya gie ọhun. Igiọ, igiọ nu na ẹn. Ọ ma he vbiẹ toilet dẹ. Lodẹ na kpa ẹ ovbi ọe. And ẹ wẹ gbe vbe dan wẹ. Ẹ na ovbi miẹn, unu vbe tita. Ẹ ma ya gie ọhun. Asaboro ma ya gie ọhun, lodẹ na kpa ẹ ovbi ọe. Ayi, na i sẹ miẹn owa na. E landlord, egbe owa na vbiẹ. Ee. I ma ya gie ọhun, I ma gie ọhun tama ọmwa rhọkpa. Uhunmwu ẹ ma o. Ẹ wẹ gbe ghi sunu. Ee, landlord, ẹ. Ukpa na, ẹ ovbi ọe, ẹ ovbi ọe, bebe ọe sẹ. Ya kie ọkpọ ẹ. Wẹ wa lo, ẹ wa mẹ la. Vbọ khin? Ya ghi do miẹn sẹ. Ahan, vbọ sunu? I wẹ ne I do rinmwian ne Agbọnlao. Uwẹ egbe tie vbe isi iwinna ne ọ do suẹn iwinna sẹ. I tie Agbọnlao wẹ egbe ne ọ do suẹn iwinna. E Central Bank ne ọ mu ye owa tọ ifo nian. Ọga, Agbọnlao mwẹ igho vbe owa. Agbọnlao mwẹ igho vbe owa. Igho ne Agbọnlao wa mwẹ vbe owa ne ọ wa ya yanyan ni. 3,020 naira. Three what? 3,020 naira. Agbọnlao gha mwẹ vbe owa. I don't understand. Abi 3 point something million or 3, I don't understand. 3,000 kẹkẹ vbe 20 naira Agbọnlao gha mwẹ vbe owa. And ọ te wa vbe sẹ owa sa. Ọvbokhan na wa do igho rriọ na rhie ne ovbi ẹre ne ọ ye school, ọ ya zẹ igho school. Hey! Ọga, wa miẹn vbene Agbọnlao ye kpa design ọvbokhan ẹre sa, mu amẹdẹlẹ ma ẹgbẹ ọmwa vberriọ dẹ. That your friend must be a very big fool. Ọga, la wo, u tie vbe egbe. Agbọnlao ghi mwẹ igho nian sa. Ọ wa ye, a ye okhọ ya sẹ okhọ. Wa sẹ wa tie ẹre ne ọ do wẹ egbe sẹ wẹ. Wẹ sisa. Ẹ, mudia, mudia. Tama ẹn wẹ ọ gha dee, iyinmwẹ tosi ọghẹe ne wa ku si a ye owa zẹ, vberriọ na gbe yin ẹdẹ ọvbehe, wa eva khian khu iwinna. Yes, sir. Wẹ sisa. Amen. Amen. Wẹ rre dian, e baba ọvbokhan ya sa ẹzọ avbe owa wẹ. Vbọ sunu? Ẹ, carpenter ne ọ mu rre nọ, ne ọ do dọlọ bed. E carpenter wa rhie eve ne baba, baba na wa sa ẹzọ. Ẹ, bed vbe gbe guọghọ. Iya. Ẹ, ne bed avbe wẹ last week. Iya, unu gbe wẹ last week, ẹ gba. Ukpogiẹ nẹ na khin na. Ne ọ wa ya rhie okhuo ne bed wa guọghọ guọghọ. Imẹ ne u ya gu baba guan ẹn ne ọ họn da, mẹ a gu ẹguan ne ọ wọ ọmọdiọn khin. Imẹ ne u ya gu ẹguan ẹn. Te u gha kha baba, baba rhunmwuda egbe okhuo ni, okhuo ni ya gbe baba wa. Uwẹ na vbiẹ fi ehọ yi nodẹ nọ. Ogiasọn gie emwi a gha khọn ye okhọn rre vbe bed vbe ofẹn ne ọ rre ukpoko. Vbe owa ne imẹ vbiẹ ẹre? Okpia ni tọ. Ẹ tọ. U vbe pass mọ kpa ye owa na? A ye ni ẹrọ kpa ya tota. Ẹ tọ, na kua mu egbe ye otọ. Epa wa dọmọ. E manager wẹ ne tie wẹ. Mẹ a ma eva. Mister Agbe. Mẹ. Oya. Vbọ khare? Ọ wẹ secretary irẹn khian ya gari ọba. I say what? Rhunmwuda ọnii nian ni ma gbẹn ye, ma gbẹn emwi mu ye iba ẹwu irẹn gualọ secretary. Mẹ ọ khian gbẹn ra, wẹ ọ khian gbẹn? Iya. Ọ wẹ ne mẹ khama uwẹ ne uwẹ gbẹn ne u mu ye iba ẹwu irẹn gualọ secretary. Ẹ i ma, wẹ i tie a ji uwa, wẹ i kukpọ, wẹ ọ khian gha gbẹn evba, vbọ i kan mẹ wẹ? Ẹ, ke mẹ hu gu wẹ na. La wo la, ọnrẹn ghi mẹ rre emwa. A wẹ mẹ ọ khian gie, mẹ a gie na tie. Wẹ ọ tie, wẹ ọ khian gha gbẹn evba. La wo wa gbẹn la, uhunmwu ne ọ gie mwẹ deliver nẹ. Ọkọ wọ do ọkọ ma yo. Ọma, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. Agbọnla, egbe manager na wa wẹ mẹ. Vbọ wo? E director a mu igho ne ọ ya sa ni ma, ọ ya mu fi bank. Ẹhẹn. Ha? Egbe wa wẹ mẹ tẹn. And ima na, iwinna rrọọ, ma na winna, ma na suffer. We are the sufferment of the work. Can you see? Ọ ma bi usu ghi igho nene. Ẹ do a sa ni ma, iran ivbi ẹre gha bu owa. Wa vbe khian yin ima, wọlọ ima viọ atọtobọ. A wa suffer. Arevbare. Who is that? Adi kino peku jọ ma una. Tegbe tana ni wẹ ya kpe ya ni wẹ na. Pardon, sir. Yes, yes, yes. Pardon, sir. Yeah, what do you want? I miẹn notice board ne ọ rre evba, sales girl wanted, ọ ya mwẹ a dee. Ẹ wo nu da ya dee? Ọ ghe sales girl wanted. Vbe a tie wẹ? Ẹsọe. Ẹsọe. Wo mẹ winna ne ọ khẹke uwẹ? Epa lahọ, ya ẹtin winna. Iwinna na ma khẹke wẹ ye unu, a khian. Epa, I ka wẹ na. A vbe miẹn ayọ, appearance wẹ, ọ rhie ma wẹ iwinna ne wẹ tie wẹ. With your appearance, this work, you can't do it. Epa lahọ, wo, I ka winna, ya ẹtin winna, lahọ wo. A rhie wẹ ne uwa khian. Epa lahọ, iye mwẹ iwinna, lahọ wo. Oko. Lahọ wo, epa. Eyuẹ, Ẹsọe eyuẹ, vbe a ya ru yi, ne I deba okhuo ne ọ gu mwẹ owa. Ẹ ma rẹn wẹ, la, la, la. Epa lahọ. A i miẹn ayọ. Lahọ wo, epa. Ẹsọe mwẹ bua. Lahọ wo. Uwẹ ti wẹ. Lahọ wo, epa. Iya. Iye ya miẹn mwẹ. I do rhie ba ye mwẹ. Ba wo khọmwẹ ka mwẹ owa. Vbe ya koko iran. Iwe ma miẹn. Bẹzẹ. Agbọnla, wa vbe suẹn. Tọ nọ khin wẹ. Wa vbe suẹn ege. Nọ khin. Wẹ egbe uyinmwẹ na, ọ ka vbe yin ne ima ja na vbe da obọ ye vbe iwinna. Ẹhẹn. Wẹ rre nẹ nian, wa vbe egbe vbe suẹn. Ẹto ta ma vbe ta nu ẹwẹrẹ. A gha ya fi ọna, ọna te wu yi ma ru ma rẹn. Ọna mi vba re owa. Ọ gha ọkhọ na, ọ dẹ egbe sobọ nẹ, ne a ru ẹre. You shall see. Gualọ ovbi odo wa va uhunmwu. Aye. Pardon, sir. My dear. Like me notice board nọ rre ba evba, I na wẹ ne I do nọ do wa rrie. Wa tie wẹ? Mirabel. Mirabel te. Wẹ ghe, lẹga wẹ ghe, wẹ ghe. Okay. A rhie wẹ. Agbẹdo. Wẹ, wẹ. Ẹ o, ya. Ẹhẹn, vbọ khin? Agualọ iwinna. Mẹ ke message ya vba ruẹ. Lahọ, gberra odọ. Wa la evba. Wa miẹn secretary evba ni khama wẹ ne ọ rhie wẹ gie manager. Kọtẹ. Okay. Ke ọ na ke nọkpa ban. De ne ọ ma sẹ wẹ eva. Nọkpa ban ma sẹ ọnọna. Agbẹdo. Uwa ru ya bẹghe, uwa mwẹ gele gbuẹ. I, vbene ọ ya mu egbe, ma rriọ khẹke ne okhuo ya mu egbe. Wẹ ghe ọnọna, dẹlẹ wẹ ne ọ yọ na nian. Ọ te do zẹ ighe pure water uwa khian, emwa na wa lele ẹkpo ni hia fẹ, wa wa bua ua. You lie. Nọkpa ban, appearance ẹ dede ma ye, appearance ọ ye ma wo yi nọ. Ọni miẹn evbare nọkpa ban. Ọna ma sẹ. Okay. Agbe! Agbe! Emwi ni wẹ ne wa gbẹn ye, wa gbẹn yi, ẹ wa gbẹn yi ba ẹe. A mu orogun ẹghẹ. Iyedo! Agbe! Dọmọ. Sales girl wanted, ẹ mẹ wa gbẹn yi ba ẹe. Emwi ne uwẹ wẹ ma gbẹn yọ, ma wa gbẹn yi mwa sa. Mudia o, ẹ wa khẹke na khin pure water. Ẹ gu ọmwa mwẹ nọ sa. Ẹ wa na khe provision store. Ẹ wa na khe. Iwe secretary mẹ. No mu position of secretary wanted. Ẹ wa ya gbe sales girl yọ. Ọmwa mwẹ nọ sa, ẹ gu. Mirabel, la wẹ gui. Yes, sir. Iran ma, iran made a mistake. Come. Ya gbọ vbe yọ. Agbẹdo. Vbọ sunu? Manager nọ. Rhunmwuda ni, ọ wẹ mu wa gbẹn evba, ọ ma gba, ọ ma gba. Ọ ma gba? Iye, that is, iye karo yọ, rhunmwuda kherriọ. Iye karo rhunmwuda. Iye karo yọ, ma vbe ye school, wẹ wẹ emwi ne gbẹn evba, mẹ do gbẹn emwa na. Ẹghẹ mẹ na ka mu wẹ wẹ la ọkpa ghe, ne u gbẹn ba ẹghẹ u ya fi ẹvbo rrie, wẹ ma wẹ ọghe nọ, na gu mwẹ a gie. Ọ te gba iye karo sẹ uwa, iye karo ma vbe ye school. Ọ wẹ mẹ ka mu wẹ wẹ gbọn, ne u gbẹn ne irẹn te werriegbe rre obọ. Vbe ya gbọn ẹ. Mo ma miẹn wẹ kemwi ne a ya tifi ighẹ obi karo, mẹ ya tifi ni ighẹ ọwọ ma gba. Iye, die vbe mẹ hẹn na gbọn. Ẹ wọ senior. Ẹ? Ẹ ti mẹ do vba wẹ ma. Ẹ? Ẹ, wọ kẹkẹ ne ọ gbẹn nian. Ẹ o, wẹ gbọ wọ do vba wẹ gie, wẹ gbẹn, wẹ wẹ mu gie. Ẹ, wọ senior. Wọ yẹn wẹ ne ọ vbe gbẹn ne ọ mu gie. Ẹ, ẹ, na rhie ba wẹ ma wẹ, mẹ rhie aro wa wọ senior. Ẹ, wẹ gbọn na nian. Okay, mo, a na send you message, wẹ gbọn na. Mẹ ma rẹn, rhunmwuda ẹghẹ mẹ na rhie emwa na, iran mẹ ma kha miẹn wẹ mẹ hẹ ebe, security wa khin, wa khin for life. Imi a khin. Wẹ uwẹ rhie ye school ba wẹ. Okay, no. A mẹ kha wẹ ye school a. Mẹ ye school, mẹ ne ya thief obọ iyeke. U ye gualọ. U tọ egbe. Abeg. Brother. Wọ gie, wọ wa mẹ, wọ khian gbe, wọ khian khu, ẹ mọ khian khu. Ọghe ni khin. Ẹ gha rre evba. Ẹ? Ẹ si ni ọdọ nọ. Agbe. Dọmọ sẹ. Wa, abo. Agbọn na ye ba ẹre. Emwi wẹ wẹ ma gbẹn evba nodẹ, ma gbẹn sa. Agbọn na gba vbe uwẹ. Wẹ wẹ ne ima ka gbẹn evba, wẹ ma gba. Ima na kpa rrie ọghe iye Osamuyi, ima na wa start ọna. Iye do. Ẹ o, ẹ tama mwẹ wẹ, esọ ghe emwa wa na ya copy ẹ, do a mu yọ mwẹ ba ever since then. Ẹ wa nọ. Ẹ, wa ka vbe gbẹn dẹrẹ ọ. De sọ wa na ya copy ọni. Agbọn na wa rhie ya yọ ye karo, ma na gbọn ni do mu ye. Wẹ emwi ne uwẹ gbẹn na? Food is ready, such as eba, akpu. Mẹ emwi ne a gu uwa winna, wẹ wa na ya gbẹn rre, wọ ma gba. Ọna na ma wa photostat, ọna na wa gba. U vbe rre oghe. Egbe wa, ọ sunu. Egbe wa wọ, ẹ manager nọ. Vbọ khin na? Ọ wa vbe rhie owiẹ na, wẹ wẹ ne ima ya gbẹn igho ma gba. Hàn? Ọwọ ma gba. Ọwọ ma gba. Ọwọ ma gba. Ege, eya. Ọ gba o. Ma wọ wa, ma kpa wa rrie ọghe iye Osamuyi. Ọwọ ma ghe gba. Ma na ya photostat ọna. Ọwọ ma gba. Iye Osamuyi, ọ ye school na ye school. Ima copy ẹre ke evba de nokpẹn. Ọwọ ma gba. That is, irẹn ma a kere ọ. Irẹn so a. Irẹn vbe ghẹ biribiri. Vbene ima ye. Irẹn vbe hia gbe. Ọna wẹ na ta. Ọna kpa mwa rre. Mẹ ya yi wetin ma wa mu na khẹ director to. Director ya mu na o. Brother, ko akpa na. Ẹ, vbọ te ni? Ko te mu mwẹ sẹ orre gbe ni market. A yan machine? Ọ wẹ. Machine ni mẹ? Ne I ya mu a rrie orre gbe ni market? Hey! Rhunmwuda machine wẹ na do ọmọ dọ owa na. I ma gui. I ma gui. I ma gui. Rhunmwuda wa rre owa. Wa gualọ machine ne ọ ya rrie ẹki. Wẹ ne ọ dẹ ọkpa mu nuẹn. I'm a lady machine. Iye, I ma ka gui a. Ni wẹ te I ma gui. Yeah. Rhunmwuda mẹ ma gu igho shọkẹ sọfa ye otọ. I mu uwẹ ọkpa rrie ẹki. Mẹ a mu uwẹ ọkpa ru isẹ mẹ mu. Ihọn vbe guan, uyi. Uhunmwu dan na vbene u miẹn ni uyi, uhunmwu dan. A gha rhie obọ ka gba mẹ aro ẹ. A, ọmọ ọkpa mwa ne ọ kpọlọ ne ọ rre ẹvbo na. A na miẹn kugba kẹghẹ ọre ne ọ ye ukpọlọ mwẹ rhovbiẹ. Ẹ o de ọghọ ni orhuarhua kherhe. Lare uwa kua sẹ do ma rẹn ta. Nene vbe ma wa gba rriọ. Mẹ ghi vbe ye nene ẹki. Ọmwa mwẹ ma ya dia vbe owa na. Si obọ vbe evbare. Ọmwa mwẹ ma ya dia. Wa bẹghe. Vbe kena vbe si. Ah. Uhunmwu ọgẹdẹ na kota oghe, a ma sẹ owiẹ na. Uwe, uwe, uwe. Ne ẹdia di yin yan viọ a die owa. Ne ọ dẹ uhunmwu ọgẹdẹ. Oghe. Epa, dọmọ sa. De u tie mwẹ ne uwẹ tie ima ovbi ẹre na, de ne ọ ma nọ. Epa, a wu tie ima, ọ yi ima rre emwa na na. Ẹ ma vbe na chu wa. Iye Filọge na chu wa, wa nọ nọ chu wa ba. E madam, a wo wọ tie ima. Ẹ, ọ ye mwẹ wa wẹ sẹ wa bo khian. Emwi ne I tie uwa ba ẹre na khin, I wẹ ne I gie uwa rẹn wẹẹ, ẹdẹ Sunday na nọ dee na, I gha ye church. I ya ya ru Thanksgiving. I na wẹ te ọ kere ne I gie uwa rẹn, ẹ i tie ba. Akpọnmwẹ Osanobua o. Mẹ vbe igho wa wa hẹrhẹ yan. A fi ma te wa fi mẹ rọ. Wẹ ghẹ wa wẹ kpọn owu ga mwẹ. Ọ na wa tie kan wẹ ma ọkpa ye rọkpa vbe na. A khian ya wẹ Thanksgiving church, ẹ te a viọ emwa lele egbe. I gha ladian ogiukpo. I na I gha ta emwi ne Osanobua ru mẹ. Mẹ mudia vbe ogiukpo ni, wa hia i lele imẹ, ma hia i koko aro. Wa rẹn wẹẹ a miẹn orhunmwu ọkpa vbe ẹ i tie ba. Nene church werriẹ na, wa khian ya ta vba, wa khian ya kpọnmwẹ Osa ba vba. Emwi ne I khian ya kpọnmwẹ Osanobua ba, wẹ ọ wẹ si. Ọre egbe aro ọdọ ne ọ rhie mẹ. Ọdọ ne ma muẹn ne ọ wa ye ke owa. Ẹdẹ mwẹ ba, ẹrhuarhua vbe igari. Ẹmwẹ ighẹ evbare rhie vbe ẹdẹ a gbe. Ọmọ gha ke school na do nẹ ẹghẹ ẹmwẹ rhie nẹ, ne ọ ghi wa khọ sẹ vbe uwẹ ẹdẹ a mu. Ẹmwẹ avbe ẹbọ ya gbe ẹbu. Ọ wa rhie ẹvbo avbe na ghe bọ ọdọn. Ẹ na wẹ ẹghẹ sẹ nẹ nian, ne imẹ i gha rrie church ne I ya kpọnmwẹ Osanobua. Ne I vbe levba vbe nọ Osanobua ta wẹ de emwi ne imẹ i mobọ wa ru na, te imẹ i wa sunu ne I na gba kpan aro okhuo mwẹ wa si na. Efa gha rhuan ye Filo. Efa khian gha rhuan ne ukpa ne ọ rhie agbọn sẹ. Efa gha rhuan ye Filo. Iye ni. U tie na te mwẹ fẹfẹ ya fẹfẹ, u na gbẹn agbọn ma da, u na fa, u na fa mwẹ, u na fa mwẹ ma. Ọni ma da mwẹ. U na wu na vbe kpalẹ wa bu pastor ya khama pastor wẹ ghẹ, ẹ rhie egbe vbe, u na rhie egbe vbe ni bọ nọ. Ye Filo. Mẹ hia. I te hia. I hia. I hia. Wẹ na wẹ mi na ye. Na? Iyuẹ, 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 iyuẹ. Ọ ma wa wẹ. Ọ gu wa, ọ gu wa. Ọ gu wa. Ọ a da rẹ vbe orhiọn, mẹ ya gu ẹre guan. Ọ ya ye, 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 na. A ya wu wa, a ya wu wa, wa. Odẹ pastor ni, wa ise wa. Uwa ya rọnmwẹ pastor ni. Uwa, ẹ dẹ gbe la uwa. Uwa wa de, uwa pass by my house. Ẹ wa ghi la. Agbọn mẹ gbe mẹ iwinna nia, mẹ vbe kue yọ. Agree. Ẹ da la o. Mẹ wa ta wẹ wẹ gualọ wẹ. Okpia ku. Okpia mẹ vẹ. Ami wẹ mi wẹ ta na. Okpia ku e landlord. Da na miẹn wẹ, ovbi Paul vbe church, ẹ wa tie eva, mẹ ghẹ mẹ gua ye. Mẹ mẹ miẹn Paul, mẹ yọ. Ọ mẹ ghẹ gba agreement, mẹ share mechanic, ọ mẹ ghẹ mudia. Mẹ yọ na ye ye. Mẹ mẹ kọ. Ọ wa ghi deba ẹ na. Ẹ, ẹ, yọ na. Ọ wa wẹ na fẹ wa ẹ wa ya. Mata wa ite mata nu wa la fi anda. Na ẹ mẹ yọ. Wẹ se. Wẹ se. Wa ki a de. Ko khian ri de fi ya. Wẹ se ri ra. Okpia mẹ vẹ ọdọ yọ. Gọe. Bóyá yìí kú ẹ o. Ẹ pardon. Yes, sir. Dọmọ, ma ye rhọkpa ẹ. I ma ye ladian, I na wẹ ọ vbe kpẹ kherhe ke ladian, ọ gẹrẹ rre arhan nẹ. Dọmọ. Ene wẹ wa fi owẹ, fi owẹ ba na. Ẹ, ovbi ẹsọ kherhe ne uwa gui nodẹ. Ẹ wa mu ovbi iran na. Hẹn? Okpia ye emwi nodẹ rre. Ẹ i gbọ na, ẹ okpia mianmian, Asaboro ne ọ kẹn. Mẹ vbe ye mwẹ, oya ni bun gbe, oya ni bun gbe, oya ni sẹlẹkẹ, vbe wa mobọ wo wo na re. Ẹ o, Asaboro ọkpa kẹ mẹ te rhie ye vbe ọdọ rre, wo na wẹ. Ah! Ọ bun gbe. A wẹ do le no wo. Ughọ ma sẹ ya vian. Ya sẹ odọ ni ya, ne u mu erhunmwu duro ya wọn. Wa de vbe Asaboro. Mẹ ka mu wẹ wẹ ghe a wẹ emwi ne imẹ mu o, wa do asọn ni otu wẹ rua. Rua wa ẹko. Erha uwẹ ye Asaboro. Epa de gbe ya mu erhunmwu. Ẹmwẹ ne tu wẹ wẹ ghi o. Epa. Erhunmwu ọkpa ne wẹ ru owa, rhunmwuda wẹ, I họn vbe ọvbokhan, vbe wa na viẹ ẹzọ inu, emwi ọkpa kere fila mwẹ họ. Ọ fila wẹ o. Ọvbokhan gha ta sẹ vberriọ wẹ, ẹdẹ gha mu nẹ, u gbe vbe rhọkpa. Ẹhẹn. Mẹ wa vbe rhunmwuda ẹvbo owa mwa na, a gian bibi. Urhi igho rre na ya da ayọn yọ. Asaboro. Uwẹ gbọ te a ma ta vbe mẹ na. A gian bibi. Ẹ mẹ wa lo. Ẹmwẹ na winna Johot. Kẹkẹ vbe ba tie ẹghẹ UAC. Ẹ mẹ wa lo na. Aye mi gberu tu vbe yọ. Ma mẹ ayọn ni. U na wa danmwẹ. A gian bibi. Egbe na wa kpa nẹ. Ọ na wa mu. Eko water. Amẹ ne ọ furre. A ghi ya dọ yọ. Ẹ wa ta. Ọga. Ọ te wọ bọbiẹ, ne ọ wa rre ẹvbo ima. Obobọ yin ne wọ mu egbọn. Asaboro. Wẹ vbe ru. Wẹ vbe ru. Ide ne ọ ta kpa. Inu ukpo wẹ gbe owa nana. Ẹ, ọtẹn mwẹ. A na tẹ ẹmwẹ ukpo ne ọ rrọọ. Mẹ te wẹ owa na. Obere uwẹ. Ẹ mẹ na rhẹ te owa. Ẹ agbọn nẹ ghẹ emwi ghẹ ọ vbe fi ya nẹ ghe ra. Ẹ wẹ do a ra nọ. Unu ẹ. Ọni mẹ tama uwẹ na. Ẹ ma, ọni na bọlọ fua. Asaboro. Ukpẹ wẹ ghi wẹ mẹ gbe rutu ni vbe rre owa. Wo se mọ na ka mọ mẹ kẹ rọ a die. Eno ma wẹ khin. Emwi hia ọghe ọkhan gẹ tama na. De ẹzọ ne kherhe ne uwa wi nodẹ, ne ọ gha na fi ẹfua. Mẹ te rẹn gia ya. Wẹ ma vbe tama mẹ dọkpa ne uwẹ ghegheghẹ. Ne ya fẹ wẹ okpia taladian. Okpia wa. Ne tie ovbi ne ọ muẹn rre, ne u rhie igho ne ọ ya da ayọn yọ. Joshua! Ọ ma ye rhọkpa ẹ. Ọ wa mu, a ma, Joshua! Sir? Ghẹ u gha dee, mu ọgẹdẹ tuẹ ru table ni rre, kẹkẹ ovbi kalaka. Saboro, ghẹ ru adọ. Wẹ na wa mu eruku na, u na mu. Pardon. Ẹ ru ẹ ye. Ẹ ru ẹ ye. Wẹrẹ, wẹrẹ. Igho na de yọ. Iya, ẹ mọ vbe mọ gẹrẹ tuẹ ladian wo wa vbe wẹ ghegheghẹ a. De tọ bla he ori otọ. Ẹ ma, de Fanta yọ rre. Fanta. Dọgẹ Fanta. Dẹ mu uwẹ mu a. Fanta. Ọmọ ẹdẹ. Yẹ kẹ tẹ mọ. Yẹ, itu asẹ yọ otọ, u ma rere, u ma wẹ kẹkẹ. Ọgẹ wa mu na vberriọ. Na ke ta vbe evba ko, mẹ ma ya igbe gbe gbe vberriọ rọ. Erutu. Agbama. Ẹ wa ya wan rẹ libẹ ka nia o. Iran ye miẹn mwẹ nia. Ọgbẹa. Ọ wa mu na vberriọ. Ọgbẹa. Ọ wa mudia. Eko water, amẹ ne ọ furre. A ya dọ yọ. Agbaka. Mẹ gba ẹ, mẹ a rrie oya. Ẹghẹ mẹ na winna vbe ebidọbi ni. Avbe USA ya. Ẹ mẹ gha lo libẹ ka ni. Ẹ ma da. Okpia. Wẹ wa hia. Ẹ wẹ dẹ. Agbọn a ma wọn. Dọmọ sa. Ko yọ. Ere wa sẹ. Ọfọ, mọ si ẹ wẹ. Inu a ye. Wa da short ọkpa kan. Dure ghe khama mwẹ, Asaboro ne okpia. Mọ ko yan bo. Mẹ ko yan bo a. Yeye. Ya gbẹzẹ bulu kele. Eri ẹyẹ a. Ikuru wẹ. Wẹ da wọn. Ikuru wẹ. Ah! Ah! Ẹ Joshua! Ọ gha na gbọ wan. Joshua! Sir? Ao. Wa ghe mẹ. Ẹ wẹ Joshua vbe yan. A ya de ye, a ye bo. Ọ ya de eru tu mu kun mẹ. Mẹ wa gualọ Fanta lẹ tobọ na ya fẹfẹ, ma miẹn ne wa de Sprite tue ye uwẹ. Iya ba. Iya wa wẹ de wẹ. Sprite. Ya de mẹ vbe da ne bo ya, eru tu na de ya gie ohun. Da ne do bu ye uwẹ Fanta. O na ya de ne bo. Ah, wẹ tama wẹ. A ne wa mu ẹmu. Epa wẹ ke mẹ gualọ ayọn la vberriọ na. I wa gualọ, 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 ma miẹn. Enene Fanta vbe Sprite, ọkpa eva te khin. Sẹ mẹ wẹ o tie mwẹ ba. Babo, ọkẹ. Eya. Ao, a nọ, wa do wọn o. U wa do wọn Joshua. Ọyọn ghẹ Joshua tẹ mẹ. Dao. U wa ho yan tete ku yeye. Ra, di oma unu pack kpa wọn na rre nian. Rhunmwuda, unu emu ẹmwẹ fua ba wẹ te imẹ rre owa na vbe ukhu. U ghe gha wẹ erha imẹ wẹ ya la emwa, I ma muan rẹn. U wa ho na ghẹ gue. Wa ho ne ẹzọ wa fo ma uwẹ. Igho ne I ya die Fanta ye evba tie na, u wa rhe ọkhọ zẹ rhunmwuda. I ghi mwẹ igho vbe yeye. Igho nọkpa ka I mwẹ owa mwẹ vbe odẹ. Deghẹ ọ re ma wa gu nian. Mẹ ghi mwẹ igho vbe yeye, igho ne ọ wa gu mwẹ, wa gu mwẹ vbe odẹ, igho vbe, igho mwẹ yeye. Ẹgbẹ egbe ka mwẹ yu ẹgbẹ. Igho na wa rhie obọ yan sẹ. La igho, igho ẹ ma, ghe wẹ miẹn igho nẹ. I tama. Wẹ mẹ, wẹ mẹ, lahọ, wẹ miẹn igho nẹ, baba, lahọ. Lahọ, wẹ miẹn igho nẹ, wẹ miẹn igho nẹ, lahọ, lahọ, lahọ. Ya wẹ ba. Ya wẹ ba. Lahọ, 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 ya wẹ ba buki. Ya, lahọ, lahọ. Ya wẹ ba. Lahọ, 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 lahọ. Ẹ nọ lọ bi ju ọra kọ bu ẹ. Ẹ nọ lọ bi ju ọra kọ bu ẹ. Lahọ, lahọ. Ẹ ko mi mẹ. Do khian ma, egbe na wẹ, ma sẹ ka wo avbe rre na. Ẹ rre owa, a miẹn obọ ne ọ tota vbe owa. Ọ rre ye ka rre owa, ugbẹnso ọre ọ gha gbe, isi kankan vbe odọ. Avbe ikpia na ma ye mwẹ kankan na mu. Ehe, ọ mwẹ iwinna vbe, ọnii ọ iwinna rẹn. Ẹ mwẹ iwinna vbe. Ọ ma ni do ya gualọ rhunmwuda igho do rre na, ya vbe kpa vbe na. Ii, u ma rẹn ẹdẹ gbe okhuo rinmwẹ. U na ka rre ẹdẹ, u ma gbe egbe ra ọzọlẹ ha vbe owa na. Te ọ ghi miẹn igho rhie ne u khian kpa. Iyọ, urgent nọ rhunmwuda, I mwẹ exam ne a gbẹn vbe school vbe akhuẹ. Vbene I ma na rhie igho ni lele egbe, I i khian sẹtin gbe exam ni. Osa ne u gie miẹn igho rhie nuẹn vbene uwẹ gie ẹre ghe na. Ii, ọ ma nian, wẹ gberra, gberra la owa nian. Te a gualọ evbare. Te ọ ma rere rere ọ, u ya gualọ ẹmwẹ, sia ni. Iran yin ọgbọn khuemu. A ma wẹ gbe obọ iran, oghe nọ. Obọ iran tama egbe. Iran yin ọgbọn. Mẹ ma ya yi miẹn atọ. Wa tọ. Awa. My dear. Philip. Sir. Emwi rhọkpa. Iye yo khian ma. Ẹdẹ wẹ rre? Ti da wa dee na. A i khama wẹ mẹ rre nian. Iye mẹ tama. Baba, I te oni miẹn. Oh. Mẹ. Miẹn vbe nian? Baba, lare. Yo. Bọghe. Baba. I need 10,000 naira. Imẹ exam ni a gbẹn wa kọ. Kilo? Ni wo gba ni? 10,000. Iye do. Vbe a na miẹn? Vbe a na miẹn 10,000? Vbe a na miẹn? Ko mẹ mẹ gho. Eyi mẹ gho. Baba, u mwẹ igho. Eyi mẹ. Emwi exam na a guan kan na. Emwi gha kha na, eyi mẹ. Iye uwẹ ne ọ gu uwẹ a rrie sukuru ni. Ya nọ, ọ miẹn igho kpe, ọ miẹn igho ni rhie nuẹn nian. Ọ wẹ vbe a bu mwẹ a die dia ba. Ah, u do soso kua tẹ mwẹ, ovbi mwẹ, imẹ gho. Vbe a na miẹn? Filo bad, filo bad wẹ sẹf. Nene sukuru wẹ yo ni. Wẹ mwẹ boyfriend evba. A gbe uwẹ, wẹ a mwẹ boyfriend evba nian. Mẹ miẹn uwa eso. Ne ọ ma sẹ uwẹ, iran ye school, iran mwẹ boyfriend. Boyfriend iran ni ọ wẹ a rrie igho nian, iran ya ru emwi ne iran, emwi ne ọ di iran vbe orhiọn. Ọ wẹ oghe nọ. Usa. Agbọnla. Wẹ ni a ru? Dẹsẹ yọ etẹ. Ya gha yọ owa. Ẹ yọ ẹ. Tẹrẹ gua. Kọda. Wa gua. Erha mwẹ nọ, I need 10,000 naira ni a ko ke ti gbe exam vbe akhuẹ. Ena dee, ọ ma rhie mẹ. 10,000 naira. Ozu ma ne khama kẹghe ni a dee. Mẹ, owiẹ na lecturer ma ta. Owiẹ na. Ọkpọkpọ na ya dẹkun ban. Ma rhie igho nẹ nian. Ẹ ya rhie nẹ ota. Tian wẹ. Brother, wẹ sẹ? Wẹ sẹ? Amẹ ne ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ wẹ sẹ o. Emwi na guan ma wẹ gbe. Agbe. Wẹ ta eva wẹ ọmọ eso nia ni rhulẹ yo. I wa khian nia, ya miẹn ọmwa, ya rhulẹ, ya miẹn ọmwa ni, ọmwa ni. Ọ ghi wẹ na kha yo. Ewu. Wa gbe te nẹ. Mami, a wẹ ra nẹ. Wẹ sẹ, brother. Te do a khian nẹ dẹ mẹ gbe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Lare, lare, lare. Wa dee. Uwẹ na miẹn igho rere uwẹ wa ka mu yọ ba. Igho. Igho mwẹ nọ nia. Wẹ mẹ gbe igho vberriọ, wa mẹ a gbe mẹ owa na, u kha wu mẹ. Obọ mwẹ eva ya khuan, obọ eva ya khuan igho ni. Igho rere. Wẹ wa si aro mẹ wa mu nẹ ban. Papa, de ne ọ rhie ọghe uwẹ vbọ? Ẹ igho mwẹ nọ. Igho ne uwẹ a gha koko. A rẹn do miẹn okhuo ne u khian rrie, ne u ya mu igho yọ uhunmwu. Ẹ wẹ wa ka wa mu ne ovbi ọkhan kherhe ni, ne ọ mu gie boyfriend ẹre vbe school. Ẹ wẹ ọ tama mwẹ ẹdẹrriọ ọghe iye mwẹ wẹ ọ ma sẹ ra rrie okhuo. Mẹ gele ya khama wẹ sef. Baba, ke na kpa da do wa levba ọghe iran, a lọghọ ya gha lọghọ mwẹ. Wẹ a gha levba ọghe gbuẹ. Yes o. Mẹ mẹ zẹ ne iran na ya zọ uki nuẹn sẹ. Ikpoba nọ, akhianmwa nọ, aọma nọ. Na ya ru ẹmwẹ agbọn na ye. Iziengbe nọ, na ya ru ẹmwẹ agbọn na ye o. Iziengbe nọ, na ya ru ẹmwẹ. A ghi digiẹn gba dẹn. Mẹ gele ya khama wẹ sef. Baba, ke na kpa da do wa levba ọghe iran, a lọghọ ya gha lọghọ mwẹ. Wẹ a gha levba ọghe gbuẹ. Yes o. Mẹ mẹ zẹ ne iran na ya zọ uki nuẹn sẹ. Ikpoba nọ, akhianmwa nọ, aọma nọ. Na ya ru ẹmwẹ agbọn na ye. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na je o. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn. A ghi digiẹn gba dẹn, ọ gha sẹ ọkpa, ere tọ. Panadol. Mu wọn yan sẹ. Ya. Ya ni tẹ fo ya ni ma, ya ni. Wẹ wẹ, ẹdẹ vbe mu nẹ nian ne fever ọ ya sunu. Ẹna ẹvbo ne uwa mu Panadol kọ di. Karo wẹ. Are you mad? Wẹ vbe ya? Uwẹ fu wẹ. Ya. A wọ uhunmwu na, kọ mẹ. Wọ uhunmwu. Wọ uhunmwu. Uwẹ otota uhunmwu ya va nian. Otota uhunmwu ya va. Uhunmwu a va fo nẹ, ota, u ma ya vbiẹ toilet vbiẹ ba ẹre. Ẹna wẹ ne uwa mu Panadol kọ di. Wa gbe vbe akọ wa gbọ. Panadol ne uwẹ vbe wa rhie zẹ fo ni, te gbe vbe akọ mẹmẹ. Ẹ o, a gbọ dan gbe a te ma ta, de ke ne uwa vbiẹ vbe ọna. Toilet nọ a ba de ke ne. Ẹ ya khian. Ma ne gbe na to ye o. Mẹ i vbiẹ, emwa mẹ wa ye, mẹ i yo vbe kan, mẹ wa ye. I vbiẹ o. Wa gbe vbe akọ. Uwẹ khian va, ne uwa rhie agbọn sẹ, uwẹ khian va. Uwẹ wa va, wa rhie Panadol ye khian. Uwẹ wa va, wa rhie Panadol ye khian. Panadol ni ẹwunna nọ asẹ, ẹwunna nọ afa. Uwa rhie agbọn sẹ ru mẹ. Wa miẹn emwi ọkpa ne ọ sunu vbe school na. Ebe vbe ọkpa, ọ kere ogie gba agbọn yan wa. Nene gele wa dress vbene a ghe dede. A na wa die class. Agbọn yan na wa mu wẹ. And she was feeling funky. Hey, ma i zẹ gie nene gẹ. Ọ kekere ne otọ ra nọ la ọ. I mẹ mose wẹ ma gha rre school. De tu gha rrọọ. Wa i zẹ gie. Philo. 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 Hey. Ẹ ma wẹ ye. Ẹmwẹ bọ ne wa vbe la. Ebo ẹre ni. Ya, ebo ẹre ni wẹ ọrigho mẹ ẹdẹrẹ ni yo wa. Ọ pẹ mẹ ne o, ọ wẹ mẹ o. Wow. Girl! Ọ khẹke ne uwẹ na, baby. Oh, wẹ ma ẹ type mẹ na, wẹ. He is below my class. Wẹ na only way de ti mi number, I will call ẹ. Ne I vbe kpọnmwẹ ye ẹse nọ mẹ. That's all. Erriọ nọ sẹ mwẹ, ọkpẹmwẹ sẹ ọwẹ na ru iyẹn vbe. Eh? Dẹghe ne u ya miẹn na. A khuẹ a dia ni. Ẹmwẹ paper vbe a khuẹ. Ẹdẹ Friday. Ya ju ẹdẹ Friday. Eh. Ya miẹn. Ya miẹn. Wẹ make na vbe sotọ. Open. Open. Emwi ya ma nẹ na. Orhiọn wẹ sotọ nẹ na. Sotọ nẹ. Eh. Wa taba. Ẹhẹn, ne I gha ta desi. E baby ni ọ te yo ghe gbela agbọn a. Ẹ ma ta. Alehin. Ọga mẹ nọ. Lawa. Ọga. Hello. Ọyẹ na. Yes, sir. Tota, tota. Iye ya wo. Ee, ọmọ kpa ẹdẹ rre owa. Ọkpa wa rre owa. Ọda ẹzẹ ne ẹgbẹe ma rre do miẹn ọkẹrẹ ya gbe. Ne I vbe do ru uwẹ ẹse ne u mẹ dẹ uwẹ. Mi ka rre eva vbe sẹ. Ka rre ova. Wa jẹ ka rre ova. Iya vbene ọ ma vbe fe vbe primary school, erriọ vbe ye wa fe vbe university. Okay. Daniel ni a rre, Daniel ma mu. Brother Igboko. Ehọ ne ọ rẹn wẹẹ wẹ do tu mẹ vbe uwa vbe na, ẹ ma da ayọn ne uwẹ. Iran wẹ egbe ẹtin ma miẹn ya ga ayọn nọ. Ọ ma nọ ma rhie emwi ọkpa. Sa mẹ mẹ ya wọn. Amen. Ẹo, ẹvbo rre, I ya yọn ma, I ya yọn ma, mẹ mọ tia, mẹ mọ tia. Ẹo. Balami. Ọna, Efilo. Isẹ ghi iran ovbi na. Ẹ o. Erha vbo? Wa je suẹla. Uwẹ do. Amẹgbe bi okhuo. Ẹ khama mwẹ wẹẹ owa na, ẹ vbe ohan na vbiẹ nẹ ẹdẹgbe. Ẹ na, ọ vbiẹ na. Owa na. Ọ vbiẹ ẹre. Amẹgbe bi okhuo. Gẹgẹ a emwi ne ọ rrọọ vbe orhiọn ghi ro, ẹ ọ sunu vbe owa na na sọn. Ebe ọ rrọọ orhiọn. Emọ rhie imọ orhiọn. Wẹ mẹ vbe ovbi ọse mwẹ nọ. Irẹn nian. Irẹn. A, ọ ma ghi rhie ima vbe erha ye. Erha ima ni ghi vbe ye nian. Ẹ wẹ do mu lovbiẹ kegbe. Ne ọ ma ovbi ọse uwẹ ni, ẹ mẹ na mu ẹre, ovbi oghi wẹ, oghi wẹ mẹ a ma mu. Uwẹ wẹ mẹ a. Ẹ na. Ah. Amẹgbe bi okhuo. Ovbi ọse mẹ. Baba, ẹ do gun ya suspect wẹ. Uwẹ ọkpokpo mwẹ. Mẹ ọkpokpo uwẹ. Ẹ na. Mẹ ọkpokpo uwẹ. Ọ ma ghi vbe khẹke ne a yọghọ ọbo, a ke rẹn wẹ wẹ ọkpokpo imẹ. Amẹgbe bi okhuo, mẹ ne erha uwẹ ọkpokpo ẹ. Uwẹ wa kpokpo imẹ dagbọn na. Wẹ a rhie obọ ye dagbọn imẹ rre ban nia, mẹ a ma. I, amẹ ne ọ ru egbe kere wa biẹ ọre dee, ẹ ya si ọvbokhan na egbe. I na vulcanizer ni. Ah? Ẹ, obẹrẹ ne uwa zẹ ni, ẹguẹla. Ẹguẹla, wa le, wa la werriegbe. Ah, u ma rẹn tama mwẹ ne mẹ ma la nẹ. I wẹ ne u la werriegbe ghe ẹguẹla. I la nẹ. Ẹ, mu akata, ọ ma rẹn ta, ọ ma le, I la nẹ na. Ah, a rẹn vbe ọmọ na. Ẹ, uwẹ rẹ, uwẹ rẹ ye, ọ si ugo la wẹ, wẹ kan, rhie miẹn wa ghe wẹ. Erha ma miẹn sẹ o. Ẹn. I te emwi ne ọ sunu. Ẹdẹ gbe. Ẹdẹ wa gbe. Vberriọ ni. Wẹ na wa ta wẹ ẹdẹ yọ wẹ, "It's not my type, it's not my type, it's not my class." Ọni sẹ, ọni gberra ni. Anyway, I'm not surprised because ẹdẹrriọ ni, u gha guan. I wa ghe wẹ, rhunmwuda, e love ne iran wa gbọn ye wẹ face. Ẹ o ghe ta, I love ẹre. And emwi ne I ya ghe vbọ, emwi biẹ mwẹ. Katikati erha mwẹ ne ọ rrọọ. Wa i vbe kan erha vbọ? Abi te erha khian rrie wẹ? Ẹ ọni, erha vbe erha mwẹ, ọse kankankan, iran khin. Ọse kankankan? Hey! Akpọnmwẹ o! I, ọse kankankan, erha, erha. Ọ wa easy vberriọ ni nọ. 24 naira kpa ya khian wa pay. U ma ho ọmwa ne erha mwẹ khin. U gha erha mwẹ, u khian guan vbene u guan na ye. Ẹn, vbene u ta na, ẹ worry ọse mwẹ. Wọn, ẹ worry, because a i miẹn emwi ne ẹ ye odokhuo ne ẹ ye otọ. Wa vbọre, wa ru ẹmwẹ egbe. U ke emwi ne ọ sunu, e marriage sunu dẹ, iran ma kue yọ baba na, iran kue yọ vbe azẹkpẹ. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na je o. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na je. Iziengbe nọ, ne a ya ru ẹmwẹ agbọn na je o. Iziengbe nọ, ne a ya ru Mẹ ọ tie uwa. Uyi, sir. Ya ye uwẹ kiri sẹ mẹ ya. Emwi ne I ho ni tama uwa vbe ẹdẹ nẹ na, wa i kẹn nọ. Osanobua na ghẹ miẹn ghi na wa de fi otọ na wa wu. Ẹ i wu obọ mwẹ wu. Okhuo na ne uwa wa ghe na, ẹ ọ gbe mwẹ. Baba, vbọ sunu? Uwẹ khuọnmwi a? I khuọnmwi. Iran je khuọnmwi, I ye egbe wa na mwẹ. Owiẹ, ẹwọ ẹ i ye. Avan, ẹwọ ẹ i ye. Ota, ẹwọ ẹ i ye. Asọn vbe agbọn hia vbe vbiẹ nẹ, ẹwọ ẹ i ye vbe ye. Eya. Eka nọ khọn wẹ odẹ. Eka nọ khọn odẹ. Eka nọ khọn mẹ mẹ dẹ. Ẹ na, eka nọ khọn odẹ nia. Baba, mudia nẹ o. Rhunmwuda ọna wẹ na tie ima. Okpia na, wẹ funny gbe vbe agbọn. Ghẹ, de uwa ye tie mwẹ rre uwa, ne ọ wa biẹ uwa, wa kakabọ gbe uri ne okhuo na. Wa gu mwẹ gbe uri nẹ, rhunmwuda vbe wẹ, ọ rhie ọza ke otọ lovbiẹ yan, mẹ a la wẹ ọ wa gba mwẹ gine egbe. Ọ gbe mwẹ ye ẹmwẹ obọ. Wa gbe uri nẹ o. Baba, mẹ a nọ takpa. Nene akhe ne uwẹ ba la mẹ yi ke ne ukpo a dee ẹvuọn. Irẹn biẹ. Irẹn wẹ khẹke uwa nọ ta ni ghẹ imẹ. Ẹ mu uwa. Vbene ọdọ na vbe, ọ kan mwẹ kan wa. Ọdọ na vbe. Ẹ mu uwa nọ. Inu ọkpọlọ sẹ na ghe nene ọ biẹ. Ya, wa gua vbe rre. Wa gua vbe rre. Ẹdẹ a mu uwa rrie mwẹ lovbiẹ kegbe. Ao, baba. Ẹ yọ okhuo na gie mwẹ emwi ne ima mu nẹ, wẹ wa mu fo. Wa carry on, carry on. Wa rrie mwẹ lovbiẹ kegbe. Carry go. Ẹ wa gbagbe nene uwa vbe rre na. I ghi yo. Agbẹdo. Ah. Wẹ kare wa vbe de yi. Odu a to vbe de yi. Sokpan otu ọmwa dede na tẹ mwẹ, ọ vbe nọ ye ẹtẹ mwẹ. Ghẹ ọghe ọ tie vbe otọ. Wẹ ya dee. Agbọn lahọ. Ẹghẹ ọkpa di nuẹn otuẹ ne ima rre vbe ẹdẹnẹrẹ na, ẹghẹ kpa wẹ di nuẹn. Ọghọghọ ẹre nọ. Wa wo sa te nọ. Ayọn vbe ẹvbo ne ọ rre otọ na, ọ wẹ ẹre nọ. Unu hia u khian vbe ya rriọe. Wẹ sẹ. Evba ọ zẹ ne ima na rre. Wẹ wẹ ọse, ẹ i ma khin kotọ a dee. Erriọ nọ. Ọse ne ima khian ya khian rre. Erriọ nọ. Ọ te ya sẹ uto mwa. A gu yeye. Sẹ o. Emwi ne ima ghi rre ba, ọre nọ wẹ umẹ ne okpia gha mẹ. Ọ wẹ irẹn ru ẹmwẹ owẹ rre, wẹ ne okhuo ghe fi do ghi khian rhie ẹre ọmọ. Ugbo khian vbe ọmọ Agbediọn, Agbẹdo. Ugbe ọ khian vbe ọmọ. Ugbe ọ khian vbe owo na o. Baba, gha ta, I gele wẹ mọ ẹ. U de vbe wa. Ah, ugbe vbe kua. Agbẹdo. Iye do. Gbẹdo. So, u wa rhie do ya fẹ fo. U ma miẹn okhuo rhie ne ovuẹ ne ọ ku ye ẹvbo na. U na vbe ovbi mẹ. Ọmọ ne imẹ biẹ, ne ọ gha rre owẹ na, ne ọ zuọ na. Etu rre na wẹ gha rre ovbi mẹ. U to. Avbe na ọse mwẹ Agbẹdo. Ubi ẹre ya khian unu nẹ. Ubi ẹre ya khama wẹ shut up. A i ya wẹ gu mwẹ ru. Sokpan vbe ọ rhirhi gha ye, ẹdẹ gbe danmwẹ yeye. Kere ọse ma khin. Ẹhẹn. Ma ghi ọse yeye. Ma ghi ọse. Ẹmwẹ obọ ne uwẹ ta ladian vbe uwẹ na. Ma ghi ọse yeye. Ba ẹmwẹ uwẹ ne okhuo. Owẹ ne ọ ku ye ẹvbo na. Wa do vbe mẹ nẹ. Ẹmwẹ uwa yeye. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Ọ fo nẹ. Lahọ. Lahọ, lahọ. Rhie ovuẹ, ka rhie okẹ vbe wa kpa wa vbe. Iya. Gba igba. Erha uwẹ rhia. Wa ma ghi rhie ne ima. Wẹ ma ghọ guan na. Kpaegbe ne u gia rrie owa. Kẹmwẹ ka nọ, viọ ẹkpa lele ra. Viọ ẹkpa. Gọ gele wa vbe viọ ọghọ zuọ. Wa gbe, wa gbe, wa gbọn. Oghe iran. Ọyunnuan ne okhuo ẹ wa na khin na. Nọkhua. Nọkhua. Kẹ na kpa. Agbẹdo wẹ mẹ na. Kẹ na kpa. Ma wẹ ma vbe gbe nọ sẹ. Ọ si ma wẹ wa fo. Are na ria vbe. Ide o. A wẹ na vbe la sẹ fẹ na ghẹ nẹ na na ta na. Wẹ yayi wẹ ena hia na wa ta na ghe filo gele rẹn. Ẹmwata nọ. Vbọ i sẹ ma na rẹn vbọ? Vbọ sẹ? Efilo wa ẹ, ọ wa ẹ the in and out of everything. Ọ ya vbe fẹfẹ. Yes, it's a cool case between Philo and Ame. Ya sẹ gbe ẹ ra rẹ Agbẹdo. It's a cool case. Iran kuẹn. De iran ma kue, mẹ i wẹ a gbe ya lele a de do a guẹ. Efilo bebe. Wa wa. La wo wo. Wo yo wa mẹ. Ọkpẹ ba ka mẹ Efilo ka ba wi tie. Yes, ke sukua de. Who dey want? Who dey want? Nko. A gha rhulẹ la ọ o, a ghi rhulẹ ladian. Ẹmwẹ agbọn na, ẹ na rhulẹ. Baba, ọ ghi na tie. Mọ tie wẹ, ya tie wẹ ba. Iyuẹ, ọ wa rre emwa nian, ọ Osanobua. Iye ni wẹ, ọ ghi ma mwẹ ghẹ a gbe. Ẹhẹn. A ru iyuẹ sọe. Iran rhie emwa, ke irẹn ke ẹgbẹe ọre ne imẹ kha na, ọ ghi ma mwẹ ya gbe. Sokpan, a wo khian ne iran khian rre. Udu ma fẹ mẹ hiehie. Ọna si ẹre na wẹ mẹ ra tie uwẹ tobọ uwẹ ne imẹ nọ ruẹ ọta. I na wẹ, Philo, wẹ vbe ovbi agbeghe amẹ, de uma ne uwa vbe gba ye? Ye baba, ọnii ọdọ nian. Ah! Philo, uwẹ! Edo! Osanobua. Philo, u wa lẹ Ẹdo ya fẹfẹ wa fo. Ma miẹn ọdọ ye yi. Ya sẹ school vbe yo, igbe, keke igbe afẹ na kpọkua, u ma kpẹkpẹ ne ọ ye ruẹ. U na wẹ, ovbi okhian mwẹ ghẹ agbẹdo. Ẹ u khian, ẹ u khian ọmwẹ. Avbe ni khọ vbe gbuẹ Philo. Osanobua. Osanobua. Ovbi ẹre vbe ẹke ọye vbe nọ ni. Rhie ẹre vbe ọna rre sẹ. Ọ ma vbe ne ọ si Osanobua. Osa ro mwẹ. Osanobua ma vbe ne ọ si wẹ ye. Wẹ ọre uwẹ fẹfẹfẹ. Wẹ ọre uwẹ, mẹ ta ẹre na wẹ, esukulu wẹ gie ẹre ni, ẹ na wa wẹ otọ. Baba. Wẹ otọ. Ghẹ baba. I wẹ mọ ẹn. Ọnii ọdọ nian, ọ mwẹ simple. Philo. Philo, enu gba tie ruẹ na, gu mwẹ tama wẹ. Te uwẹ gbe imẹ, u wa gbe mwẹ. Iran e gbe uwẹ dee. E Philo e gbe uwẹ dee. Philo. U wa lẹ Ẹdo ya fẹfẹ kene ọ sẹ kene ọ rran nọ. Mọ mẹ okpia agbọn ne u gha gha okpia ọmwẹ. U na wẹ ovbi agbẹdo ne ọ ku, ne ọ wa ku. Ọ wu khian ya ọmwẹ. Ini igho mobọ rhie nuẹn na. Ba vbe igho, ba vbe igho rre nuẹn, ne u khian ọmwẹ ba na Philo. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Sa ru mẹ, gu owu ẹ guan o. Gu owu ẹ guan. Hey! Hey, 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 hey. Gẹ, ọ ma na fi werriẹ, gba eva, uhunmwu gba eva, iran rhie eso. Iran eso, mẹ, ovbi ogie mẹ, ovbi mẹ, ọ ya ovbi ogie mẹ. Ọmọ, ọmọ, ovbi ogie mẹ ni, ọ ku ya o. Mọ gie, Philo, mọ gie ya. Philo, wọ gie o. Wọ gie e. Ọ wa ọmọ, wa eva, wa vbe orhiọn wẹ, o to pay wa nọ from my house. Wa, ọ wa sunu uwu Philo ọghẹ, ovbi agbẹdo ghẹ, amẹ, o to pay from my house. Jesu nẹ. Oko, Philo, u dẹghe emwi, u ru mwẹ gbe, u gbe khu eyan mwẹ, uhunmwu tu rre. Eke ne I rhirhi sẹ nẹ, ẹ i miẹn mwẹ ta, rhunmwuda te imẹ te ru wẹ iro, te I to ya wẹ ghan lele eke ne I rhirhi la khian. Ghẹ je wa sẹ mwẹ ya ye na. Ne I suẹ, ovbi ọse erha uwẹ, uwẹ i kha mẹ na ghẹ u khian rọnmwẹ. Ẹ o, ne I ya rọnmwẹ ovbi oghian erha mwẹ a? Ẹ o, uwẹ i kha mẹ na, uwẹ i wa lẹ ẹvbo na ya fẹfẹfẹ, u ma ghi miẹn ọdọ ne orhiọn ruẹ mu gberra amẹ ne ovbi ọse erha. Ghẹ je, I made up my mind mwẹ. Ẹmwata. Ọ wa ma. I wa ma. Ọse mwẹ agbọn na, I rre. I ya ye wẹ, ọsẹ mwẹ uzọla eva nẹ, ne ima i ka rre, ma ka sẹ evba na zẹ rhunmwuda owẹ ne okhuo ghẹ Philo. I do ghẹ na wẹ, ọ ma khẹke ne ẹzọ do gha ru ma uwẹ kpo, rhunmwuda vbe uwẹ u gha ghẹ ẹre, odẹ rre ne ima ru ẹre ke gba rrọọ zẹ rre ọse. Levba sẹ evba, I ye vbe do rinmwian ne u lahọ. U ye do wẹ Philo ne ima, ne ima rhie ọnrẹn. Ẹ i ma rre ba. Agbẹnẹ nọ sẹ mwẹ. Ọbokhian. Ẹmwẹ na, da ghi sẹ ghi rrọọ hiehie. Ma i gui. Yeye, Osanobua ne ọ mu ẹzọ khian rre ne ima. Ma i gui hiehie. Ẹdo wẹ, a i miẹn ọmwa ne ẹ i mwẹ emwi ne ẹ kue. Emwa na ma. Rhunmwuda ọna, emwi ne u rre ba, I kue yọ ruẹ. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ na wa. I ya rhie filo mwẹ, I ya rhie ne uwẹ ọ mwẹ. Wẹ sẹ. I kue yọ. Ọkpa nọ ne imẹ rẹn nọ wẹ, wẹ vbo amẹ. Ọmọ na kha na wo filo, wẹ gele ru ẹmwẹ ọnrẹn ra, Sayọ. Ha! Yo ta ne ba nọ mwẹ o. Yẹn ma rẹn nian. I wa kakabọ ru ẹmwẹ ọnrẹn. Iya. Te imẹ wa ru ẹmwẹ filo. Kakabọ. Uwẹ na rhie ẹghẹ kherhe ne imẹ ya dọlọ filo agbọn yi. Mẹ te imẹ i dọlọ ẹdagbọn yi. Wẹ a miẹn wẹ ghi yọn rẹn. Yọ nọ mwẹ. Agbọn a ma wẹ. Igho ne uwẹ ya dọlọ ẹda, a fi ẹdagbọn ẹvbo rrie ẹghẹ vbe wẹ hiehie. Isẹ. Ọtẹn mwẹ Agbẹdo. Ini igho a si asa vbe a khama igho ye okhuo, ẹ ma i si ejere. 24 naira. 24 naira. Wa si igho ra? Ima wa si igho ra? Wa si igho ra? Wa si igho ra? Unu wa si igho ra? Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Mama, wẹ sẹ. Ne I wa kakabọ ye okhuan sẹ uwu ẹmwẹ ne ya fẹfẹfẹ. Ọre na. That 24 naira ni ne uwa te ya mu igho ye orinmwẹ ni nian ghẹ igho ni sẹ a ne uwa, isẹ a ghi ya ne uwa. Ghẹ a ro, ya zẹ vbe nian wẹ, a i ke mẹ wẹ I fuẹko, a fuẹko mwẹ ua, do mwẹ ne uwa. I ra ro that 24 naira ne uwa te be ni, I ra convert ẹre to 24 lashes. Ne I viọ ẹre ruẹ isan, a ke mẹ wẹ I do mwẹ nẹ. Arighi. Ẹ wọ hia rre okhuo. Wẹ vbe khama egbe vbe iye Ẹdo a? Irẹn wẹ ẹro vbe iye Ẹdo. Ẹdo ya kpeda wẹ ọba gha rrie ọba, ọ i dọlọ iye ọgbọn. Ọni iye Ẹdo, iye imẹ na khin. Erha imẹ vbe ọghe imẹ. Ẹdẹ ne a gba agbọgbọ, ẹdẹ rhie agbe sa vbe da. Wẹ bu ẹre de zẹ vbe ọse. Ọmọ ne ọ ba rẹn vbe uwẹ ta na, ọ tie wẹ vbe ẹguae. Wẹ ya khama ra? Ẹhọ, iye imẹ na khin, do uwa ko yọ ni gbe owẹ. Wa i khama, de wẹ ma ko yọ, a i họ ẹre na. Ima mwẹ vbe igwe o. Wa, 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 sẹ bọdẹ. Wa, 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 gbe gẹrẹ. Ẹ, ne ọ ma sa ye unu ke. You are not ready. U ma kue ye la ọ. U ma kue ye otọ ẹka. Vbe Dona. Vbe Dona. We shall see. Ma se 24. Yes, no. Wa u sisi miẹn ni. Leva. Ugbo mẹ rie. Yes. Ugbo mẹ rie. Wẹ ma mẹ. Wẹ ma mẹ, wẹ ma ka mẹ. Owẹ is under arrest for kidnapping my daughter. For that simple reason, Owẹ is a kidnappee. Baba, àwọn àpá má kidnap mi. Wa yo be vagun. Filo, uwe, uwe, uwe amu. Wa dọ e, yo vagun. Emwi ne ọ rhirhi ta, ẹ ya lele uwẹ guẹzọ, ma sẹ court. Vbọ ye? Yo vagun. Agbọnla, u danmwẹ owẹ. Wa yo be vagun. Wẹ ọ vbe uwẹ guan nian. Kunu ẹ. Yere ọse ma khin. Ma uwẹ, ma ọse o, ma ẹwẹ dẹ o. Ẹ ma ta. Awa wa, ovbi wẹ. Owẹ na, uhunmwu da yo, is a kidnappee. Owẹ is a kidnappee. Owẹ is a kidnappee. Owẹ is a kidnappee again. Owẹ is a kidnappee again. Owẹ is a kidnappee again. Officer, what do you mean? Oh, fire, where you get that? Kidnappee. Idiot. Vandaka. Ma, rhunmwuda, ọmọ na gu guan ne ehọ ne ẹmwẹ ne ọmwa, emwi ne ọ miẹn ẹ na khin. Emwi ne ọ miẹn na khin, mẹ ka khama ruẹ na wẹ, erha ẹre ọmwa na ya rre ẹghẹ, uwẹ no. Ghẹ, Agbọnla vbe ru miẹn, egui nọ, ọ gha kua wẹ. Ma, fi obọ ye egui nẹ, de go a de come. DPO. Come on. Imẹ te bu wẹ ye office na. Why o? I ya te do miẹn. Do miẹn, what for? Why, why miẹn? Ọvbokhan ni a mu rhie evba nodẹ. Ne iran mu rhie emwa. Ọvbokhan ni u dan nọ. Is a kidnappee. Ovbi emwa kidnap. I ma rẹn na do bele ọvbokhan ni yeye. I na gbe 3 years vbe sẹ uwa na. Oh, 3 years. 3 years. A i bele. Okpia. Okpia gha rre. Okhuo gha rre, iran na wẹ na do bele. Ẹko yọ. Da mu iran zọ ni, ma ku na bele okpia, na bele yeye bọ ni. Vbe a tie ne ọvbokhan na? Rhunmwuda nọ, amẹ gbe obi okhuo. Rhunmwuda nọ. E police ye Osanobua. Ẹhẹn. Officer ma rẹn. Igbedia ma sẹ ba mu ma ye. E court a na mu ma ye ghan. Igbedia uwa nọ rre, ma na ebe nọ na gbe awa. My order, the army ma put you yes ma. Ọgua wa na ya du ọni ọgua. Mẹ vbe gua na, ya ta si na, mẹ vbe gua na ta. Officer wa be wa. Gentleman. Oh. Officer ẹre na te ho ni miẹn. Ovbi mwẹ, ẹ i ya mu a die emwa na na ne odẹ, I te do bele ẹre. You lie. Okay. You lie, a i bele ẹre yeye. A i bele ẹre, owẹ ne u da ni, owẹ ni ikpia khian gbe vbe sẹ emwa. A i bele ẹre, a wa wua. Mẹ, u ma rẹn mwẹ yeye, a i bele ẹre o. U da ovbi ẹre, ovbi ẹre sẹ kidnapping, ovbi ẹre kidnap ovbi mẹ. Epa, ma kidnap. You can hear that? Why you be vacuum yourself? Ask you where the social one. Who call you here? Officer. Who call you here? Officer, a i bele ẹre, ikpia khian gbe emwa. Awa! Vbene emwi a ye na, gentleman, you will excuse me. Hey, pa, you only me private. Don't worry, worry. It's all right, it's all right. I mean, I'm the DPO of the station, right? Hey, man. Yeah, so we relax. I mean, mommy, gentleman, I'll be back. Gentleman, yeah. Hey, Madeo. Uwẹ mwẹ ne I ra ta. Wẹ hẹn mwẹ ne I ru wẹ ta. Erha rrie olakpa do ya mu ivbi uwa. I vbe rre ni do bele, ọ ye vbe yan mu obọ gbe wẹ wẹ, rẹn kue na bele. Vbene erha na mianmian wẹ, erha ima wẹ ye. Ọtẹn, vbene ẹzọ na ghi la rre na na, a wa fun okpia ni. Awa? I wẹ te a fẹn. Ba fẹ ba. Danmwehọ mwẹ, a wẹ ọmwa ne ọ rre uwa vbe ovbi uwẹ. Ọ sosẹ guẹ vbe court. Ẹ o, ẹ sẹtin yeye. Imẹ. A fẹn. Danmwehọ. Wa ẹ usẹtin, wa ẹ usẹtin ya do ẹzọ na. Danmwehọ. I mu gie ọmwa vbe. Erha uwẹ ye a? A ma ti tuọ na vbe emwa na, police ma ti tuọ na. Ẹ nu wa. Wa rẹn vbe ukue, u ya ta ẹre ọgua wẹ. Ẹ vbe ma. Ẹ, wẹ a vbe uwẹ sẹtin, wẹ mu ẹzọ na rre court. Wẹ a mu ẹzọ rre court? Yes. Ẹ i blame mwẹ ba, a miẹn wẹ ovbi uwẹ, ọ mu ye ghan. Igho ẹkan, ẹ, okhian, okhian gbe uwẹ. Ovbi uwẹ rrọọ ne ọ mu wẹ ghan. Iran i rhie uwẹ igho. You don't have a case here. Hey, ba vbe tie na. I tie ya, wẹ a wa pass me, ẹ rriọ, vbe police wẹ khin. Ah, fine. That is the truth of the matter. Ah, fine. Ọghe na wa fine vberriọ yeye. Ẹko ma rẹn vberriọ yeye. Nene ọmọ na khana tẹ. Mọ biẹ, mọ erha, mọ zighe school nẹ. Ẹ to kpagbe ne irẹn zighe school nẹ. Ne ọ ya la school mọ wa zighe nẹ. Iye ma mẹ bẹbẹ wa gbe ẹbo. Then, gbẹgbẹ wa rre wa mu ye owa vberriọ. Ẹ o, ẹ rriọ, ọ keke vbe mi igho kherhe obọ, obọ egbe. Iran rre do rinmwian. Do come to bed. Mẹ ghi ra rre, a rhie emwi ni mẹ ghe ye obọ. A wẹ ghe bọ, wẹ ghe fada, ọ kpa ma wẹ ta na na. Iran rre do wa gu, bride price iran rre. Iran rre, wẹ i fian ba ẹre. Erriọ a duẹ. Iran rinmwian, erriọ a duẹ. Lahọ, baba lahọ, ọse wẹ nọ, lahọ. Ọse mwẹ nọ, ẹ wẹ ma. A wẹ na ta ovbi gẹdẹ uwẹ khin. Oh. Sorry. Mister Agbẹdo, DPO na khin. Ọ rinmwian mwẹ nẹ. Ọ wa diguẹ rinmwian mwẹ sẹ ọre emwa na, de ti ba ẹre. I kue yọ vbene ọ kha, vbene ọ rinmwian mwẹ ni, I kue yọ nẹ. Wẹ wẹ do wẹ ọmọ, ọmọ ẹgbo ya sọn. Kẹkẹ wẹ ọse ma wẹ gba khin. Akọn wa mwẹ na, iran ye gu, iran ye vbe dọlọ. Ma i gu ye rhunmwuda ma ta ẹre nẹ vbe odọ ni. I kue yọ ne I ya bele owẹ. Ọkpa nọ zẹ vberriọ ọmọ, a gha wẹ nẹ, u do miẹn mwẹ vbe owa o. Is that not what you wanted? Is that you wanted? Yes. I kue yọ, emwi ne ọ rre vbe rhirhi wẹ ne I ru, ya wẹ. Ẹ sẹ rẹ ba ye, sir. It's all right, since you go, it's all right, wala, wala. Amen. Obọ ye deru uwa. Ne obọ na deru uwa. Okpia na ma khuọnmwi dẹ. Wẹ ne u ya gba ọghẹ. Uwẹ wu mọ isi mẹ mwẹ ne erha uwa khuọnmwi. A vbe tọ ni ma mwa. Ya gba ọghẹ, ọ ma khuọnmwi dẹ. Bọ ye de rre owa. Bọ ye de rre owa. Uwakọ. Wọ sunu wa ghẹ, wẹ guẹ guan. Baba, wa obọ wẹ na. Wẹ o. Wa nẹdẹ na mu gha gbọn. Kata. Ne iran nọ, uwẹ wu mẹ isi mẹ mwẹ ne ọ wọn. I ma kha vberriọ, vbene iran nọ. Baba, dọ I de vberriọ, a i mu wẹ a rrie hospital kherriọ. Ne ẹ miẹn mwẹ ne hospital khian sẹtin gba wẹ. Wa khama ẹre ne ọ rrie owa, ọ gha kpa egbe ara. Na, uwẹ ne imẹ a rrie owa mọ isi. Erha mwẹ gha rrie owa. Ah, wa kpa egbe ara mwẹ o. Iye ọmwa vbe wu egbe vbe agbọn. Ọ wa ku mwẹ lu owa, ọ tie mwẹ, ọ tie mwẹ. Ọ tie mwẹ, ọ tie mwẹ. Orhiọn ghi rrọọ mwẹ, ọ khian gbe ese gha mwẹ ye ẹre obọ. Ah? Ọna okhuo ne uwẹ wu ne ovbi uwẹ te rrie. Mẹ ghi rriọ ye. Ọnii ọrẹrẹ ne ọ lẹ ne uwu ne ọ wẹ ne ovbi ẹre ya ghe. Egbe ne uwẹ. Wa ku mwẹ lu owa, ọ tie mwẹ, ọ tie mwẹ, ọ tie mwẹ, ọ tie mwẹ. Ah. Ẹ, ọnii, I rrọọ mwẹ re. Ọbakọ. Wẹ ghi tuọ yi na, wọ ọtẹn, wẹ ghi tuọ yi na. Wẹ ghi tuọ yi. Why you hospital? Ẹ, ọkpa ya yo, ya mi yo fún mi o. A gha rhulẹ sa mẹ, a ghi digiẹn gba dẹn. Ẹmwẹ, wa gbe o. Ne ọ rhie agbọn ma ọmọ ọdọ vbe wu. Wa gbe o, emwi usẹ. Wa vbe rhie ẹbẹ ne wa ka ru nọ eva. Ọmọ.